podnosi, zegar w jadalni bije godzinę 6. W czasie pierwszych scen powoli rozwidnia się, wreszcie rozwidnia się zupełnie, gdy spory podnoszą. Scena pierwsza. Duska. Kucharka, Hanka, wstawać! Co? Jeszcze czas? Księżniczki, nie z waszym nosem, a już wstałam. Cicho, kucharka, nie rezonować. Palić pod kuchnią. Hanka, chodź palić w piecu w salonie. A żywo. Heśka, Mera, wstawać. Lekcje przepowiedzieć. Gamy do grana. Prędzej nie gnić w łóżkach. No co, nie byłaś na halce? Nie wiesz, jak to się dzieje? Panicz. No i nieszczęsna Halka gwałtem tu idzie. Mera. Ale to na scenie. Potem, to było wtedy, jak takie kontusze nosili. Ale Zbyszko. Och, Hesiu. Hesia. O, Hanka. Jak się jej zapytam? Zobaczysz, czy ja kłamię. Mera. Hesiu, nie pytaj się. I ja proszę. Hesia. Dlaczego? To swoja rzecz. Zresztą mama nie słyszy. Zbyszko. Hanka, jesteś sama? Hanka. Daj mi spokój. Zbyszko. Cóż ci za mucha na nos wsiadła? Zbyszko nadal. Chodź tu, pokaż mordeczkę. Czego jest zła? Taka jesteś brzydka, jak się nadmiesz. Hanka? Pewnie. Te panny, co pan do nich wraca, to ładniejsze. Zbyszko. A, tędy cię biedli. O to ci chodzi. Hanka? Mnie o nic nie chodzi. Tylko nie chcę, żeby mnie pan sekował. Zbyszko. Jak będziesz dla mnie lepsza, to będę w domu siedział. Hanka. Ja ta nie potrzebuję. Może se pan iść do tych panów. A to co? Hesia. Cakewalk, cakewalk, cakewalk. A co źle? Prawda, że jest we mnie materiał na szansę? Zbyszko. Na dwie, nie na jedną. Hesia. A co? Zbyszko. Skąd ty to umiesz? Hesia. Ignania mnie nauczyła. No wiesz, Ignania od Brzycka. Jej brat ciągle w tinglach siedzi, więc ją nauczył, a ona mnie. Zbyszko. Myślałem, że cię twoja kucharka nauczyła. Hesia. Ona? Zbyszko. Przecież dopełnia twojej edukacji. Mela. Ty siebie nienawidzisz, a ja to siebie żałuję. Strasznie. Nie dzieje mi się nic złego. Mam ojca, mam cię, was. Chodzę na pensję, jestem prosta, dbają o mnie, dają mi żelazo, nacierają wodą, uczą się wszystkiego, a przecież Zbyszko, mnie się zdaje, że mi się dzieje jakaś krzywda, że mnie ktoś więzi, że mi ściśnięto gardło, że ja ci tego opowiedzieć nie mogę, ale... Zbyszko. To źle, Mero, że ty tak czujesz. Źle. Najlepiej pozbądź się tych sensacji. Niedługo wyrośniesz, pójdziesz dobrze za mąż i będziesz świat rozwijać łokciami. Mela. Nie, ja pójdę do klasztoru. Zbyszko. Gadanie. Głębsza warstwa weźmie górę. Hu, dziwa tu. Wiecie nie palą. Co są za wrzenia familijne? Powiedz, czy ty wiesz, że tutaj jest Zbyszka? Czy o ciebie? Żebyś pani nie kapowała, nie mówi. O, już się nauczyłeś Boga zdać na daremno. Jeszcze do naszej familii nie należysz. Hihi, czy ty sobie wyobrażasz, czy myśli jednak, że się Zbyszko z tobą naprawdę ożeni? Hesia, nie mam jej przyprości. Ale nie, nie, przyobiecuję być nawet dłużką i powiem do okaże, bo proszę o pieniądze. Dobra. Rączki całuję wielmożnemu młodemu panu gospodarzowi. Rączki całują. Zbyszko. Czekajcie, no. To byście mi kiedyś nosili ubranie do krawca. Adrakowa. Ja, wielmożny panie. Po ostatnim praniu. Zbyszko. Wy jesteście krewna Halki. Adrakowa. Matka Chrzestna. Zbyszko. A to się doskonale składa. Muszę zawiadomić, że ja się z Halką żenię. Adrakowa. Wielmożny pan ze mnie głupią robi. Zbyszko. Żenię się i to bardzo prędko. Chodziłem się dowiedzieć, jakie formalności. Gdzie Hanka chrzczona? Trzeba prędko jej metrykę, rozumiecie? Zresztą przyjdźcie jutro, to się wszystko ułoży. Adrakowa.
imię ojca i syna. Chyba wielmożny młody gospodarz jest pomylony, albo bardzo na honorze delikatny. Duska. A teraz kuferek i jazda, żeby mi was w minutę nie było. Tak, Rachowa. Idziemy, proszę łaski pani. Całujemy rączki. Hanka. Tak, chodźcie, matko chrzestna, ta co się kłaniacie. Duska. Ach, Jezus Maria, co za dzień. No, ledwo żyję. Przecież to straszne, co ja przejść musiałam. 1000 koron. Julia Siewiczowa. Widziała ciocia, że nóż był na gardle. Duska. Tak, tak. Julia Siewiczowa. Do widzenia, cioci.